사무실 먹었어요. 그래야 했다 하무실에서 전 독서 왜 누워서 먹고 있어? 레이그니 후츠에 스비드 футбол боюсь, сэгэд дэйдэр. Таттаха хуатвэй цэхэд? Аули. Эй, куна дэда? Нивэй. Эй, дал лохтал. Дэй зум лош, хам мачэд ум уйти? Там дал си дворчун, дал лохтал лохчун. Паспатты сук, га, салирхан, га. Чон дотка заман ворсу. Укмэтти, эшлон, паля. Мэхтар гаттар. دار دوت سد خلدي خل خير هار دين داكل خزلاتر سوشلون تلفزيوني يجري مامي بيرش موتسلوخ شيلوخ Мертвые.
Я помочь мог. Не надо нам от вас помощь. Ты лучше за себя побеспокойся, инвалид. Назад! Назад! Я ранен, на фронт! А сын жалеешь, вот даже воевал! Забрди! Ихуал! Забрди, халдыш, деды! Дед! Скажи своим, что молчали! И пусть тебе поможет! Запомни! Еще раз что-нибудь скажешь, окажешься рядом с этим человеком! Ты меня понял? Товарищ капитан, тот ребенок, мне кажется, он болеет. Поставь. Мы его снимем и проверим. Если не болеет, обратно его в вагон. А пока ничего не предпринимай. Я
возьмите еду. Возьмите. Дедушка совсем не кушал. У нас нет возможности кормить целый эшелон. И на этом скажите большое спасибо. Уходим. Так, уважаемые, среди вас есть больные, мертвые? Вы меня не слышите? Забрать меня. Товарищ капитан, кажется, ребенок спит. Может, не будем его трогать? Солдат приказ решил обсудить? Я... Есть. Если ребенок здоров, мы его обратно посадим. Или же отправим в следующий эшелон. Назад. Спасибо. Спасибо. Кто вы так смотрите? Я не враг вам и не людоед. Садись быстрее. За мной. Садись на место. На место! На место! Садись! Я знаю, что этот ребенок не тот. Я знаю, что того ребенка вы спрятали. Я хочу помочь вам. Однажды вы помогли нам там, в горах, и мы... Солдат! Прекратить разговоры и пошевеливайся! Есть. И я отплачу вам тем же. Обещаю. Я ваша кредитовая. Ох, дня на и амята, цунор цунор.
1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Вечная слава героям. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Все тяжбы, лишения свободы, которые перенесли наши отцы, матери, бабушки и дедушки, их не перечислить. Настолько это глубоко и больно. Поэтому мы сегодня здесь и каждый год были и будем здесь. И будем вспоминать ту высокую несправедливость, которая произошла в той сталинской эпохе с нашим народом. Все тяжбы, лишения свободы, которые перенесли наши отцы, матеря, бабушки и дедушки, их не перечислить. Настолько это глубоко и больно. Но в последующем я хотел бы сказать, в их мыслях кто-то объявил, вы мог охетать дыры. И они все-таки дождались Шейсабра, Шейсабр Донде. Вот. Они выдержку имели и вернулись на родину. В действительности сегодня, можно сказать, у нас возрождение стало и укрепляется с каждым днем. Каждый человек, наверное, здесь находящийся, любой, он имеет предков, которые несправедливо. Да, у меня смогут больше Савяхачан, а остальные стали дал Лена Болца, Давян Чантич. Нелегко было прошлые года, и сегодня нелегко. Но мы эту дорогу не заборду, да чак да, да чак ног, давай, мя шалчо. Дал муму долго и кохе. Аминь. Барколчо. Аминь.
Слово предоставляется советнику главы Республики Ингушетия Костоеву Исе Магометовичу. Уважаемые соотечественники и гости Республики, сегодня исполняется 79 лет с начала трагического события в истории ингушского народа. 23 февраля 1944 года по заранее разработанному плану началась операция под кодовым названием «Чечевица» о депортации ингушского чеченского народа в Казахстан и Среднюю Азию. Одновременно была ликвидирована и объявлена о ликвидации Чечено-Ингушской республики. Авторами и исполнителями этой чудовищной операции являлись Иосиф Сталин и Лаврентий Берия, которые в смутные времена российской истории захватили власть и безраздельно управляли страной под названием Советский Союз. Депортация под грифом «Навечно» была направлена на истребление чеченцев-ингушей как этносов. Я один из тех, кто пережил все ужасы этой варварской акции и выжил. Не буду перечислять все страдания и унижения, через которые мы прошли. Достаточно сказать, что за 3 года пересылки, по официальным данным, рассекреченным, от болезни и холода погибло 38% депортированных в войнах. В бескрайних степях Казахстана, Средней Азии остались лежать десятки тысяч наших отцов, матерей, братьев и сестер. Живущие сегодня потомки должны всегда помнить эту великую трагедию нашего народа. Selfish, hard, as much as
вдоль дороги, как Сибиря окажешь здесь, Сабоша, Вашта, да, Сабоша, Вашта, да. Халу, халу, изай. Ахет мой, Аллах, вот, халуй, аман, вышку яхки вышкал, он диарея, стоп, барки, халтхал. Микял, как он, вадил, хочет, халхаюк, энештей пар, вайдай, вам и себя вышкал, шим или ханьёк, так он, лукшилясь, он вадал, дали, تان الوادي الغش حتى الحمد لله زما يبى سوى سب الوادي الغش ما قش تبيش تان خوص حوار ما عن فتح يا رجع صار وي كم هم خلو لقوا وخش وي ما يبوح ما يتعب مديني وي خارج جدار تدين حش بس أخي سيبوش في بجري يسوي بعقو باتر إيش نيجي طول أبي نص بالي دال قد حلني قام دوال مفضل دينوش دال أما أنا تكش حمد يا دال أحتو بق أنت بي وش ديزة داش الوضوء دالس الله يرحمه سبرة توجي ديدي الله خلنا نقاط تو بقون دال الله تمو بقون داش دي أحكا يا يا شم هند قونا شي بيرش كيف تو كجاحقي شرية أقل واسنة ستانسي أقل من س نحن سريوها شو اللي تسويه بيرة حجي يا تاب تحتي غا تحب السالس بويزة ميرجع تحتي عبو مريوح ميرجع طغنا وادي الخش ويزي سبرا بخا إلي مو إلي ميوين طغن ينر دال سير موتي دي علي ويزو انوانا دا بخاش طغن يلوادي الخش إلي حبر جيش دا اقعف داك فدي غرفان ذا غنور مو دي خني قم دي غر ويزي ازدي تاك دي غريهم يلا حدي غر يلا حدي غر يلا حنت بيا أصلا بيجون خلمي يا مولد أبرت الحمد لله جاها أك دابو خش ترك حالهم بده أزك ديريهم دير دير أو أكش خن ديتا هما جت حدا قبول دخم يدي دست دوت هي دال حلم قيوي يدي دست اللي كشاء حق حمن ده دست اللي صور جداسة يودو عدي أحسن غرانت يودي ده سندش كده قاده دوك أزلك بياخ دوك بين دوق بسابسي كتمشكي سيميمي سيلمي سيميمي بين موتي جي مطل بين شيل بين ومحكك ستوسر بين دال يموك حبام بين خضبول دال وجوطة داك فرم دانسا دحكات بي لور بي بيز بي موك بشتخل بيز شاق بي بيز ديش ديز молодежو ديش грамотность سيلة ديش ديز ديش ار حقل دي أخ شيء في الدرس خلصت سن سحق الدرس ليش ناخ تحلق داخله تعديت سدلترا قدوم حماسة يعني إيش خيرك من تامس؟ إيش سير نكازستان خنبش إيش خنبش أخ قد واقع ودي وش كم تبغى بيزوستي ربعس قليل إيش دي وتص؟ سير حياكو؟ أتصن ما هي عش خنوس؟ اسبي معي اسبي معي اخ شوالو اج زعما خنو مخارج از مخارج رزويتشي خنروي طم طم تخن تاع لادوخ تاع بيخ مال لادوخ تاع خو دوش كيري جو مخارج يا خوي ويتران وين وش هو كون ديا وش تاعك تاع شوالو تصاوينا طم تخن полностью از دول حما بريتي تشق بها ما تصاوي نو تي سبرا عاشق تطش اخ دا واش حبيان ني ناني واش حبيان ناني واش تعشو خالي تاع الصداوي الله ورد حمي بوبش الله اس معك تاخ 11 اس معك من بين قاعد يروح تنخن تاع تشوز درو خنوس اس معك من قاعد يمشي واش مهتي يوخر يروح فضا اس معك بين الدنيا تسوى فيها يا عاش اي مرجع شي وشخ اخي يوخر يروح تيجي تروح حتى غور لا دوك تاخذ شي ديال تاعها تخديات خدا مرز بكي عجوة تعطينا دا سديا دا قوش بي عجوة از كازاستاني دا خيشي ميا خي دي تسك دوح قادوار تسطا ديحو نخ شي تغ ناخ اشت جعالي لوچ اش عميق اشت بول بيش خام تسو ديحو جعالي لوچ اشت حام حد اش خام تسو كوغش ديس ديس تا تكوغا ديحو تسنا حقيت تا واتسا تسكش ديحو بالي هذا تيجي والله نيست تيجي على الله وقت يش أصفات يا أشلي أنا تغنى الدنيا ت دخلتو نج خلو نج بعض نج مديم بعجوش بديع بي قبوا
قش قمش حش خاتسو نو علامة أجا دوق حم لين قم دبيدر بينه قم قال نوختي بسو دبوا قش كرس دوح دوق حم ملين دي بيدا شي خيتني والد يا بيد خمن بال بيدا زدعدي عن خلط قم لام ديج مخلط بي خمن أنا أشعر أنه بيضا هار ورني عمي تيحي بحني تيحي ديك خل يا حاج مدي بي اشت بي تيحي معك مقول اشت اخ بي تقن قدر عزي عمي باخش بناخ بي تيحي قيوي ميزر حس حقيقي وعالشي إيمان دينو صابر از لول بي أنا أشعر بي دين اشتبه بي قمون موت ور بيش بي قمون غلق ور بيش آمين في قمن يحسي وردش دي خلنا تعدق دال نزلوب دي آمين آمين الله عليه الصلاة بارك الله اللهم صل سيغلي انا شحال واحد تونس قاشش مرحو ولا نيره
سيغلارا بركة تاش حدوني توش والبركة تاش ويلاتا ووي توش تبركة تاش صوتا فوها باش طولي الوش وروح وضن بير وادي الله وانا فاستنبو الحمد لله.